Dumelang bahaeso, ha re ke re shebeng lentswe la Modimo bukeng ya Kgenese re utlwa hore na Modimo o ne o reng ka taba ya ho apara mmeleng le ho se apare. Na taba ena ya ho apara mmeleng ke taba ya Modimo kapa ke taba ya mang? Mme na ha e le mona re se re le setjhaba se dulang se apere ka dinako tsohle, hantlentle taba eno e tlile jwang? Ke se bile re qabana re tse ka diphahlo tsa sekolo, tsa kereke, tsa ho itereka, jwalo ka ho fapakana. Ha re ke re utlwe. Atama le mosadi wa hae ba ne ba le feela, ba le babedi, ba sena ditlhong. Noha e ne e feta ka bohlale diphoofolo tsohle tsa naha tseo Jehova Modimo a di entseng, mme ya re ho mosadi, a e fela Modimo o itse le se ke la ja difate tsohle tsa tshimo na. Mosadi a re ho Noa, re ka ja ditholwana tsa difate tse tshimong, empa ha e le ditholwana tsa sefate se hara tshimo, Modimo o itse le se ke la di ja, mme le se ke la di ama, hore le tle le se ke la shwa. Noha ya fetola mosadi ya re, ha e le ho shwa le ke ke la shwa. Modimo o mpa o tseba hobane mohla le dijang mahlo a lona a tla titiboloha, mme le tla ba jwalo ka Modimo, le tsebe botle le bobe. Mosadi itse ha bona hobane sefate se monate ho jewa, mme se kgahlisa mahlo, mme se lakatseha ke ho hlalefisa. A nka ditholwana tsa sona a di ja, mme a neha monna wa hae ya neng a na le yena, mme le yena a ja. Yaba mahlo a bona ba babedi a tutuboloha, ba tseba hobane ba feela, mme ba rokahanya mahlaku a sefate sa feiye, ba iketsetsa meitlamo. Pele batho ba etsa sebe, ba ne ba phela ba sa apara. Taba ye ya ho kwaela mmele e tlisitswe ke sebe. Jwale ba utlwa lentswe la Modimo ha a tsamaya tshimong ka mantsiboya ha ho phodile. Atama le mosadi wa hae ba ipata hara difate tsa tshimo, ba tshaba sefahleho sa Jehova Modimo. Yaba Jehova Modimo o bitsa Adama a re ho yena, o hokae na? Atama a re, ke utlwile lentswe la hao tshimong, mme ke tshabile ka hobane ke feela, mme ke ipatile. Jehova a re, ke mang ya o tsebisitseng hobane o feela? Na ha o ka wa ja sefate se ke o laetseng ka re o se ke wa se ja na? Atama a re, mosadi eo nnehileng yena hore a dule le nna, ke ena ya mphileng tsa sefate ka di ja. Jehova Modimo a bolella mosadi a re, na ke eng eo o e entseng? Mosadi a re, noha e nthetsitse, ke jele. Yaba Jehova Modimo o re ho Noha, e re ka ha o entse hoo, o rohakilwe hara makgomo ohle le hara diphoofolo tsohle tsa naha. O tla tsamaya ka mpa ya hao, mme o tla ja lerole ka matsatsi ohle a ho phela ha hao. Ke tla beha hloyano mahareng a hao le mahareng a hao le mosadi, le mahareng a peo ya hao le peo ya hae. Peo eo e tla o kgoba hlooho, mme o tla e loma serete. A re ho mosadi, ke tla o atisetsa bohloko ba hao haholoholo kemarong ya hao. O tla beleha bana ka bohloko, ditakatso tsa hao di tla ba ho monna wa hao, mme o tla buswa ke yena. A re ho Atama, e re ka ha o utlwile lentswe la mosadi wa hao, mme wa ja sefate seo ke o laetseng sona ka re o se ke wa se ja, lefatshe le rohakilwe ke hona ka baka la hao, mme o tla ja tsa lona ka thata ka matsatsi ohle a ho phela ha hao. Le tla o medisetsa ditshehlo, le phodile, le tla o medisetsa ditshehlo le phodile, ke hore le bata. Le tla o medisetsa ditshehlo le phodile, mme o tla ja jwang ba naha. O tla ja bohobe ka mofufutso wa phatla ya hao, o be o kgutlele mobung oo o ntshitsweng ho ona,
hobane o le role mme o tla kgutlela le roleng. Taba ena eo Modimo o neng o e laetse ka nako eo hore batho ba phele ba le feela, ba sena sa nketlana e le hlabula e le mariha, e ile ya fediswa ke hore batho ba etse sebe. Mmele wa motho o ne o matlafetse, o loketse maemo ohle a bophelo. Mme le tla hopola hore Basotho ba entseng hore ebe re na le Lesotho lena leo re leng lona, ba ne ba hata serame ka maoto, ba ne ba apara makupana le matatana, ba sena letho ntle le mono fela, ba tshwara lerumo le koto le thebe, ba tsamaya ba lwana, ba sireletsa naha. Bomma dipijama le bora dipijama, bomma digonnoroko, dipitikote le banna ba bona ka mekwarela. Ho ke bua le lona tjena tse ba ha go mo boneng. Jwale naha ya bona ke ena, ke sono fela ya naha. Ha hona letho leo ba itlhahisetsang lona. Ke re le metsi ana a naha ya bo bona ha ba tswele molemo, ke yane a ya Pretoria kwana, batho ba bapala ka ona, ba itlhatswetsa teng. Bona ha hona letho, ba hlolwa le fela le ke ho bokeletsa metsi ya Modimo a ba fileng ona. Modimo a o thuse ho utlwa lentswe la hae. Ha e ne le tshenolo, na tla re ya nang le ditsebe ho utlwa, a utlwe seo moya o se bolelang, mme a etse ka sona. Shalom aleikum. Alaikum shalom.